Bros, abeg, abeg, anyhow, abeg, I dey die, even though na 50 naira. My brother, as you see here now, eh, things hard for this country. Things hard for this country. Even me sef, as I dey now like this, me, I never chop since 3 days now. If I see somewhere where I go fit pick like 10 naira now for this road now, na better money for me. I no get shishi where I dey. As I dey, 5 naira, kobo, I no get. MK! Abeg, come, come, come. Chris! Mama, how far na? I dey na. Abeg, Mama, you fit be with, even though na 100 naira, make I take eat, abeg. Hunger dey my body, abeg. MK, abeg. You know say I never beg you something before. 100 naira. Yeah. Come be this one wey I no get money. No go shim kpai, I swear. But anyhow, sha, you know say I'm heading to my brother's company now. That one that owns block industry. I'm the supervisor there now. Eh? Eh, na. You are the supervisor? Ha! I'm the supervisor there now. How una dey take work? Na any block wey you carry, na 10 naira. You understand? Or if you can just mix it with cement and sand and mold the block, 15 naira. Okay. That's how we work there. Any block wey I carry, 10 naira. Mean say if I carry like 300 naira, 300 block, na 300 naira, right? Sharply. If to say I fit carry 1,000, mix cement on top of am, I fit get like, dey get like one two. Ha! Before uncle. Guy, na day food be that o. I swear. Na day food be that, my nigga. Me sef, na if I wan go evening time, I don't know whether my brother go just find me 2K na on the normal. Hey! Guy, money dey for this thing o, and you come be supervisor. Abeg, MK, you know say you be my guy now. Instead of you to give me fish, teach me fish. Abeg, my man, na just run everything for me. Abeg, just give me automatic employment. Me na your guy na, abeg. Automatic employment. I got. I go do am, guy. Abeg, I beg you. You have it. But if you break any block, you go pay. Guy, you never see where I dey work before. If you see where I dey work, my nigga, eh? You go carry your supervisor give me. I'll come be your worker. Let's be going. Hey, my guy, what's up? Ah, Chris. Yeah. Are you done? Yeah, I'm done. Ah, you really tried o. Ah, I can see you're a hardworking guy. You really tried. Abeg, my money, my money, I wan go chop. Anyway, how many blocks did you pack? I pack like 20 blocks and I mix two bags of cement. Okay, 20 blocks, that should be 10, 10, 10, 10, then two bags. Okay. Take your money. This one you give me 200 naira now. You didn't even worth this 200 naira. What you did, what you work is not up to 150. But I say compensated you with 200 naira. Are you not happy? See, you are a hardworking guy. I like you. You have the energy I need in working. If you want to come tomorrow sef, come. There's a chance for you. Okay? Ha! Okay, no problem with that. I thought na him matter, guy. You're my bro. You're my guy. Yeah, now you try pass, my man. Oh, yeah, thank you. All right. You will go around 6 p.m. today. You are so sluggish. Look at what you are doing. Look at that thing I was telling you. Jesus, wow. Oh God. Hey! Bros, una well done o. Ah, bros. Ah, good afternoon. Sister, well done o. Abeg, make una come chop. Yeah. Ah, thank you. Thank you. Go on, go on, go on. Thank you. Nah, eh. Okay, okay, okay. I dey come. I dey come, I dey come. Hey! Hey, thank you, Jesus. Hey. Okay, wetin na? Bros, what is your problem now? Give food na, make we chop na. No, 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 no food. Which kind wahala be this one now? Bros, on my own jeje I dey o. You carry food come here, tell me say make we chop. I do my own jeje o. Keep the food make we chop. Bros, see now, you and person no dey play again. You know say this thing wey people dey do now, if you carry food enter somewhere, tell the person, "Bros, come make we chop." Na wetin I dey do, no be say anything from my mind. Eh, my guy. Boss, bros, man, you dey play, but me no dey play. Bros, see. Nah, eh. Boy, wait, wait, wait. I know why I dey tell you this thing. If I give you this food, I fit die. I fit die, guy. If I tell you wetin I suffer get this food, you go pity me. My man, I no dey play. You suffer. You no dey play. So you don see anywhere wey dem use fish play with rat? You don see am? Eh? See, wait. Please, no provoke me. Wait, woman dey, woman dey, come make we shoot. You na my guy now. Worry. You know say you be my person. Eh? Yes. Abeg, you be my guy. Just hold this food for me. No shaking. Come make I reason you. Nah, yeah, yeah. Abeg, no gree fly enter. You dey provoke me o. You dey provoke me o. Relax now. Just relax. Nah, my man, my man. Wetin be this, pa? I know say your body dey hot. Abeg, cool down. My guy, see, I take God beg you. This food, I go do medicine. Since morning wey I dey beg people for money, nobody gree give me money. Na medicine wey I go hustle buy that food. My money na 200 naira wey the guy pay me. I use that last card buy this food. My man, abeg, I dey play. I swear to God, I dey play. I no go repeat that mistake again. Na mistake, abeg, forgive me. Wait, make I tell you on time o. Next time, no even use food play with me o. No, I no fit. No use food play with me o. See, wait, wait. Cool down, cool down your temper. I no even know say you like food like this. You know say this thing wey people dey do na come chop, you go say thank you. Maybe thing dey hungry you, wow. But you just tell yourself thank you, make you respect yourself. But I no know say respect no dey for your body. E no dey. I go tell you truth. Respect no dey for my body o. Please, next time. I no fit, I no go do am, abeg, my man. Nah. Reason with me, abeg, yeah? But e get anything wey fit find me? I swear, I swear, guy, I no even know how I go chop tomorrow. Maybe I dey reason go my side, my guy side go hustle more. Bro, you dey poor. I understand, you dey poor. Just, if for your mind, carry am, you dey poor. Thank you. Bros, this your food sweet well well o. I swear die.